Minu nimi on Eha Komissarov ja ma tutvustan Ülo Soosteri maali Huuled, mis valmis 1964. aastal Moskvas. See on tema loomingus mõneti erandlik teema, aga kahtlemata üks läbilöögi võimelisemaid kompositsioone. Kui me nüüd vaatame seda tööd, siis paljudele võib ta natuke tuttavana tunduda. Ja Soster kasutaski eeskujuna kuulsa sürrealisti Man Ray 30-ndatel tehtud kompositsiooni suurte lendavate huultega. Selleks ajaks, kui Soster oma pilti tegi, oli kogu lääne maailma reklaam küllustatud huultest ja inimnäost kui üldse midagi tõeliselt suutis kaubanduslikult esineda, olid need huuled ja silmad. Nüüd Soosteri vaatav koht on täiesti erinev. Seda kokku põimunud mingisuguses väga kummalises krampunud hoiakus maalitud huuled on tegelikult kontseptualistlik kujund. Me saame kohe aru, et need ei ole mingid ilusa inimese ilusad huuled, vaid et nad edestavad mingisugust sõnumit. Ja Ülo Soster ongi kunstnik, kes esimesena sõjajärgses Eesti kunstis hakkas tööle kontseptualistliku kujundiga. Esimeseks kujundiks oli tal muna. See oli väga õnnelik leid, sest muna on lõputate tõutuste maa. Sa võtad ta tükkideks, seibideks, muna on salapärane, kunagi ei tea, kumb oli enne muna või kana ja nii edasi ja nii edasi. Nüüd ka huuled mingil moel tahavad läheneda sellele munakujundile. Kui me vaatame seda pilti, seda kompositsiooni, siis lõpuks me võime siia ovaali ümber tõmmata ja me saamegi kätte muna. Soosteri kontseptuaalne kujund on alati mitmekehine, alati ta avaneb ja hakkab siis jutustama avanemise teel mingisuguseid täiesti varjatuid saladusi või teadmisi sellest, mida ta tahab oma kujundiga kontseptualiseerida. No huuled. Me näeme siin mingisugust kummalist võitluslikku situatsiooni. On suured avatud huuled, mis on alla neelanud teised huuled. Ja samas need teised huuled panevad vastu. Siin on mingi pinge, mingi võitlus. See ei ole mingi õnneliku suudluse kaunis sümbolisatsioon. Need on kahe võitleva osapoole huuled, mis on kummagilt ära võetud ja siia pisut vägivaldseks kujundiks kokku monteeritud.